Babu. E, yadra vinaka, Mike. Yadra vinaka, yadra vinaka. Ko sa raica na kaloko sa veimama na 7. Sa sega ni lako mai na studio. Sa osooso vakalailai ko sa tukuna ko iko, e? Ko sa raica, ko sa bia kaci ko iko na noa, ko sa tiko na stage, na Fiji Showcase, ko sa wavoki tiko ko raica ko iko vata na Mrs Babu. Sa levu na shopping ko iko, sa levu na lavo, re. Nei, vakalailai ga so ga na ka, kila ka ni volitaki duna, e. Ko sa raica. Yadra vinaka, i vei na Ben, re? Ben tale ga sa wavoki tiko na Fiji Showcase yesterday. Sa sega ni lako mai cakacaka beka sa levu na ni qona ni bogi se cava, re. Au kila se, au kila ko se wavoki tu ga i kea. Baleta au soli vei koya na idea me lai siwa duna, na. Oh, ko sa tiko na showcase this time, se sa tiko vale? Sega, sa tiko vale qo, sa vakarau lako na nomu stock na makete. Ia. Oti ga vakalailai lai taveri mada i kea ba. Mai qele na Girikava re, qo na cava? Nai, Girikava is tomorrow night. O, ata, ata, ata. Bogi nikua ga, Mokukava na. Bogi nikua, 7 o'clock, Babu, Savu ni Delailomai. Ai? Bogi nikua, Savu ni Delailomai, 7 o'clock on the stage outside. The Savu ni Delailomai will be singing there. And tomorrow night, Girikava, first round. Aya, ba, vata na dokadoka. Dokadoka ko ni jire? Ai, na ko matai ni group ko laga sere na bogi. Nai, na dokadoka qo na Dokidoki re. Oh, Dokidoki, Dokidoki, sorry, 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 magani. Dokidoki ko ratou na lesu tale mai na siga Saturday when the showcase gonna close. Oh, ata, ata, vinaka vakalevu, mai kere. Ko sa vinaka vakalevu, soli tiko vei au na information kece. Au male taura tara ki lala mana makete qo dou mai tarogi au tete. Oh, okay. Bogi nikua, 7 o'clock at the Fiji Showcase, Savu ni Delailomai. Oh, vinaka vakalevu. Mai kere. Yeah. Vakacava ni tou lala mai France, man? France? France, a? Ratou la rabula ki France. Io, io. Na timi ni Viti re. Oh, sa oti makawa. That's last week, Babu. Re, nai last week mai kele sa qai de ma Siga Tabu Moniti, Siga Tabu. Na qito last Sunday, keitou sa gauna qo, keitou sa talanoa tale i liu. What's coming next year? Keitou sa talanoa tiko na Dubai Sevens. Fiji already, that game finished last week. Ia ga au kidacala cala sara ga ni matai ni gauna ratou rabula ki France, na? Io, qo na history of the making in the game of rugby in the world, me Fiji to beat France. Ba, pre, ba, vinaka vei ratou na boys sa tu mai France, ni rabula ki ratou na France. Na home ground history, e, mai keni? Aha. Sa beat-taka na timi ni France mai Paris on their home ground. A, pre, pa, vinaka vakalevu. What's up, mai keni? Ko ratou sa vosa tiko, dua tani na yalo sa curumi ratou na boys ni Flying Fijians. Ko ratou sa circulate tiko na social media when the time is about to form the scrum. Ko ratou sa psych up all the players. Ko ratou sa vosa tiko, mai, mai boys, moku nikua, moku, kedatou kai Viti, mai, moku mada ko ratou na kai Varanise. Sa curumi ratou dua tani na yalo na time kece sa form tiko na scrum na qito qori. Na qai mokulaki na toa. Eh? Yeah, all the Fiji team should be like that, eh? So, ko ratou na tier one nation, Babu. Tier one nation like South Africa, na qo na All Blacks, vata kei na Australia. Ko ratou sa rere tiko, time sa lako mai na Fiji na Rugby World Cup. Ko sa vosa dina qori, mai keli. Na sotavi na ogu na World Cup qo, na. Na raica ko ratou na country, they more developed, sa levu na resources, sa levu na ilavo sa tiko vei iratou, compared to Fiji, just a small nation, Babu. Qai lako, qai beat-taka na France mai Paris. That's a history in the making. Koya sa rogoca, koya sa marau sara ga, sa waraki. Iratou na lesu tale mai na siga cava? Maybe this week beka qo sa oti na November tour. They gonna come back to Fiji and spend Christmas and wait the preparation for the World Cup next year. Oh, vinaka vakalevu. Ata mai keli ko vat ni taru ke sota na showcase na kavieta. Ko sa Ko na no tara gona tiko na duna, ko vei ka na duna. Sega, ko iko sa vosa, ko iko sa siwa duna na showcase. Ko sa raica, i vei na vanua i ke ko tamata qo sa siwa tiko na duna, e? Are ko sa vaka vei ko iko. Se ko iko vei siwa bat kene mani. Okay, Babu, thank you very much. So, I meet you at showcase. Ko sa vinakata me vakasigalevu mada na showcase, ko iko me shout mada, ne? Ata, ata, right, ko bat, ya. Ata, moce. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?